Kemudian kata kuat, maka kuat, maka apa, maju, kita 2024 menang. Iya, gimana, Pak? Bangkit artinya apa? Artinya? Kasih kaget. Kasih kaget. Kasih kaget.